Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing, gơmơi kiăng yơr lĕ mơtă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Ră anai met wa ah, brơi hrơi anai mơni prăp. Brơi kơ ta thâo kơjăp kơ pran jua kơ ta pô, lĕ ta anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi truh. Yua anŭn hă anai lu ayŏng adơi ƀôn sang met wa khua mơduôn ta lĕ, lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư. Tơlơi đaŏ ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh ñu lĕ, kơnơ̆ng ta kơnang kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi kơnang kơ Ơi Adai anai met wa, ƀu djơ̆ ta kơnang, ta sa kơnang ôh, ta sa dŏ hăng anih ôh, ta kơnang lĕ ta khŏm hmâo bruă mă. Anŭn kah ta kơnang kơ Ơi Adai. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ră anai ta ƀuh. Dih tơpul dih, dih tơpul dih, tơpul anai, tơlơi tơpul anai lĕ. Jing arăng ngă brơi kơ ta pô. Hơnai tui kơ pô kơ ƀuh pran jua met wa khua mơduôn ta dŏ čar ta ngao, mơi hŏk mơak biă mă tơ ih thâo gôp. Mơi hŏk mơak biă mă tơ ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang ayŏng adơi ah. Yua anŭn lĕ ană ƀôn sang hơnai lĕ hlơi ñu băng. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta băng kơ miet. Pơ Mi ayŏng pơ Prăng, adơi Canada ta băng abih yơh. Yua hơget lĕ ñu băng, ta băng lĕ băng yua tơ ñu anŭn lĕ. Ñu dŏ pơ Mi mă bruă pơ Mi, dŏ Canada mă bruă pơ Canada, dŏ Prăng mă bruă Prăng mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu hmâo tơlơi kơnang. Tơpul ta lĕ ană biă ñu hmâo amĭ ama. Yuan hơnai ih thâo mơ̆ ñu huĭ. Hơget ñu huĭ. Yuan ñu ƀu huĭ ih mơdrŏng, ñu ƀu huĭ ih rơgơi ôh met wa. Ñu huĭ kơ bruă ih ngă dih. Ta anăm mĭn ôh lĕ kâo rơgơi lĕ kâo anai anŭn ta arăng ƀu dưi ngă kâo mơ̆ ôh. Kăng ih rơgơi, kăng lu arăng plư tơ ih ayŏng adơi. Tơdah ih ƀu dŏ ôh pơ rơngiao. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm gơmơi yơr lĕ anŭn ñu huĭ kơ bruă mơngă yơh. Ñu huĭ ih gum gôp. Ñu huĭ ih bruă ih ngă. Hiư̆m pă bruă ih ngă. Ih ƀuh tơlơi soh ñu, ih nao pơdah. Ih ƀuh arăng ngă sat, ñu pơdah, ta pơdah. Ih ƀuh ñu mă lŏn ala ih pơdah anŭn yơh ñu huĭ. Yua anŭn ñu huĭ pơmă yơh. Kơ tơlơi ta lĕ mơdrŏng, ƀôdah ta nao čăm ƀing, nao koh ñu ƀu huĭ kơ ih ôh. Lăm sa čô ñu, sa čô ană ƀôn sang ta 10 čô ñu, ñu nao čăm ta ih ƀuh yơh. Ih lăng laih, ih ƀuh laih met wa, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta lăm lơ 11, blan 6 thun 2023 anŭn. Hiư̆m pă. Wơ̆t ană biă, ană plơi pla ñu tăm yơh. Kiaŏ čăm, kiaŏ ƀing, mă mơdang kơphê, mơdang tiu, kiaŏ mơ̆ng čroh noh, kiaŏ mă mơ̆ng nao ia yơh, ngă ană ƀôn sang ta ih ƀuh yơh. Anŭn mơi ƀuh anŭn tơlơi anŭn rơngot bruă pran jua pơmă. Yua anŭn lu ayŏng adơi lĕ yua hơget lĕ ƀing Mi ƀu trŭn pơnah ƀu blah lĕ. Anŭn ta pơmĭn ta băng kơ Mi tơdah ôh hmâo ta anŭn lĕ. Tleh yơh. Mi lĕ, ih thâo laih, Mi ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh, Mi lĕ lŏn črơi bê mơ̆ng tơña Dêga ta Mi ñu thâo laih, Prăng ñu ƀuh lĕ mơ̆. Prăng nao ba nao. Prăng yơh dưm bản đồ. Guai ih thâo laih. Hlâo đưm đă ră hlâo dih ñu pia ba nước Đông Dương. Ba nước Đông Dương mơ̆ng anŭn lĕ ta jing pô phŭn hmâo lŏn ala laih ta. Yua či ƀai khul phŭn kha, phŭn kha ih thâo ta mơnuih mơ̆ng kôr tăm ih ta kriah pơ anih lŏn tơpơngư ră dih. Tơ Prăng lăng ƀu hiư̆m pă ñu kah ñu kăng pơ kơ lŏn ba nước Đông Dương, Lào, Campuchia, Việt Nam. Hlâo dih Việt Nam, ră yua Việt Nam ƀing Yuan ta lĕ jing mơnuih lŏn tơpơngư ta jing lŏn dŏ klôm lŏn ta ôh hmâo anai čăm čiêm lŏn pô dih pô anai ôh. Lŏn ta anai yơh. Tơ tông keng dih, tông keng dih Hà Nội. Ta nao dih Sài Gòn tăm yơh. Samơ̆ ră anai arăng kăng hĭ lŏn anai hiư̆m pă. Lào klah mơ̆ng Campuchia klah mơ̆ng Việt Nam klah. Yua anŭn ană črê bê ta mă mơ̆ng kôr anŭn ƀơi yơh hơklah anai dŏ pơ kôr. Jing gơ̆ dŏ lŏn ala hơklah pơ kôr lĕ jing gơ̆ arăng dưm gơ̆ quốc tịch kôr mơ̆. Samơ̆ mơnuih Jrai quốc tịch kôr. Kôr hăng ta lĕ hơnai lĕ jing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ anŭn lĕ ñu yap ayŏng adơi đôč. Ta dưi buih ƀơ̆ng anai rĭ, ta hmâo lŏn ala ta rơngai met wa. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Bơ kơ tơlơi bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ih ƀuh laih. Bruă mơ̆ng anai pơ anăp anai lĕ ñu huĭ. Anŭn ñu lĕ abih bang ih ta ih đaŏ, ñu lĕ ih đaŏ kơ Mi. Hơget ñu ƀu brơi ôh. Thâo krăn ñu huĭ pơmă ih kơ Mi. Samơ̆ Mi lĕ čô Mi đôč ta hmâo ôh ta pơdih ñu ƀu huĭ ôh. Ñu huĭ kơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih, ih ƀuh mơ̆. Hơnai tơm met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơdih anai hiư̆m pă. Ñu pơdah kơ bruă ñu ngă. Wia mơtuôt ta pơdah bruă arăng ngă sat ƀôn sang ta mơ̆ hŏ, kiăng rơngai. Wai lăng lŏn ala ta mơ̆. Miet Y Duen, nao pơdah nao mơ̆, bruă kiăng rơngai kơ lŏn ala tơpơngư nao mơ̆. Ƀing phrâo anai. Lĕ dơ̆ng hlâo nao mă čăm dơ̆ng, nao pơdah bruă hăng tơlơi lŏn ala ta mơ̆n. Lu pơkŏn dơ̆ng, ka ƀu lĕ anŭn rơnŭk hlâo dih ƀuh lĕ rơnŭk hlâo ih Bham, ih Bham Ñuôl, leh dơ̆ng, ih Bham Thom kơ Kơson anŭn lĕ. Ăt kơ bruă kơñăm sa bruă đôč ôh. Yua anŭn abih bang kơ ta ƀuh anŭn đa lĕ tơpul anai tơpul adih tơlơi anŭn ta anăm dlăng tơpul. Anŭn sa dah ta mă bruă kơđi čar met wa. Ta anăm dlăng kơ tơpul ôh. Lŏn Tây Nguyên ta, lŏn tơpơngư ta. Ha sa anih đôč. Jring Jrai Đê Bahnar Kơho Stiêng. Bơnông. Ta jing sa boh lŏn čar đôč. Hơnai Yuan tăm ñu răng mai hơnai dŏ rŭng, hơnai pơrŭng, hơnai ƀơi hơnai rŭng. Yuan ñu hmâo tơlơi tui ta, ñu huĭ hơnai cộng sản, ñu huĭ hơnai lĕ ñu huĭ. Hăng ñŭt ñu huĭ Tây Nguyên, ta cao nguyên Trung Phần ta, tal dua ñu huĭ Hmông. Lĕ tal klâo dơ̆ng ñu huĭ Khmer Krom. Ih ƀuh mơ̆. Klâo boh anŭk anai lĕ kiăng, ƀu kiăng sut đuaĭ tăm yơh ƀing Yuan, kiăng ly khai tăm yơh. Ƀu kiăng tơtư̆ ih tơ ñu dơ̆ng tah. Anŭn mơ̆ pă, ih ƀuh laih. Yua anŭn grăp mơnit mông, grăp hil ƀlĕ kơ mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ, abih bang bruă ta ih sem dlăng. Kơ bruă tơlơi hơdip, bruă mă. Anăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo hơnai hmâo prăk kâo ƀu dưi krŭ ôh lah, ƀuh kâo anai ƀu thâo hră ôh. Kơ thâo hră kâo kâo ngă. Đa lĕ ƀuh tơgơ̆n wĕ mơi hrăm ƀĕ kơ ngă bruă. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrơngot kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi mông anai lĕ tơlơi tôm klôm lĕ gơ̆n hrăm. Ih mĭn lăng arăng djă phao arăng pơnah hiư̆m ta dŏ hrăm anai čih boh dơ̆ng hă. Hă anai arăng hmâo brơi hrăm. Hrăm Ơi Adai brơi laih ta mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Ta dŏ rơngai brơi hrăm yơh anŭn. Hiư̆m pă ta hrăm, ta hrăm hơdră, ta lăng lịch sử, ta lăng lian, kơ ƀuôn sang, mơtô ñu, tui Gia Lai hŏ, Gia Lai anŭn mơtô huyện Phú Thiện kơ mơtô ñu. Sa boh huyện, tơm boh plơi. Sa boh tỉnh, tơm boh huyện. Anŭn yơh. Sa boh kwar, tơm boh kring. Hơnai ta thâo abih laih. Gơ̆t ta kiăng hrăm dơ̆ng. Hrăm dơ̆ng hơnai lĕ ta kơnơ̆ng ta hmâo ƀơi tơlơi rơngai ta tơm tiăp bruă hơnai ta lĕ ruah ƀing met wa khua mơtuan ƀing rơgơi kơnuk kơna hơnai lĕ. Ƀing dŏ djă bruă anai lĕ ƀing bác sĩ ñu anai. Ƀing anai pô pơtô ñu anai. Ƀing ngă khua khan anai. Ñu khŏm hmâo anŭn. Samơ̆ tơlơi hmâo anai lĕ tơgơ̆n ta hmâo tơlơi rơngai kah. Ta hmâo yơh anŭn. Hơnai ană ƀuôn sang ană ƀu djơ̆ mluk ôh met wa lu laih tơlơi rơgơi. Samơ̆ tơlơi rơgơi lĕ bruă ta ka ƀu rơngai tơlơi ta ka mơak hiư̆m pă lĕ tui mă bruă. Anŭn ta ƀu thâo ta mă bruă ôh. Anŭn mơi hơi biă mă ră anai tơm ƀing rơgơi laih. Yuan pơdjai tui. Tơm ƀing kơtang laih Yuan mă tui, tơm ƀing săn drơi jăn laih Yuan pơdjai tui yơh. Mơi ruă pran jua biă mă kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi krŭ anai lĕ, tơlơi mă bruă ană ƀuôn sang ƀu kiăng ruah tơlơi rơgơi ôh met wa. Yuan hơnai ñu ƀu lăng ih rơgơi ôh. Ñu lăng ih kơ pơdah bruă anŭn, tơpul apui anŭn. Apui ih prŏng anŭn mơ̆, apui ih lu anŭn mơ̆, apui jă bơngač yơh, samơ̆ pơwơ̆t ană asơi ƀu să hiư̆m pơngă apui anŭn. Ñu yap apui mơ̆. Ƀu yap apui ôh. Apui lĕ ñu thâo ană asơi. Să mơnơ̆ng mơnuă anai yơh, anŭn yap apui. Pap ñe met wa anai, angin pơh đơi. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lĕ, tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi tlôm klôm, ayŏng adơi, plơi pla ta anŭn sĭt nik mơi pơhiăp anai lĕ đa ka ƀu tŭm nŭm ôh, kơ mơi tlaih ruă ruê tlaih čun kơ ană ƀuôn sang ta. Ƀing ih anăm rŭng răng ôh, kơ abih bang bruă amăng thŭn anai, rơnŭk ta anai rơnŭk dŏ pơkiăng bruă, ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai dŏ čŏng čah ôh. Rơnŭk ta anai rơnŭk pĕ boh met wa. Ta anăm mĭn ôh lĕ tơgơ̆n kơ Mi, tơgơ̆n kơ Prăng ngă pơ kơ ta hmâo ôh. Mi Prăng hmâo krư̆ ôh. Yuan hmâo krư̆ Mi Prăng ôh, Yuan krư̆ ta ră anai. Ñu iâu hă anai, ñu thuộc ñu iâu kinh tế. Ñu iâu kinh tế, kinh doanh, tức là chính trị. Anŭn yơh. Anŭn ta lĕ ƀuh Yuan anai sĭ mlia lah. Ñu sĭ mlia anŭn yơh, ñu blah ih. Ih thâo mơ̆ ñu nao pơ ih. Đi buôn bán, đi chiến tranh hăng ih anŭn. Ƀuh yơh. Anăm mĭn lĕ rơgơ̆ng ñu djă phao, ñu djă nao pơnah ih hmâo ôh. Kơnơ̆ng anŭn sĭ kơnăm arăng yap ñu blah ih laih. Ih thâo mơ̆ ƀing kŏn ƀuôn hă anai, ƀing kŏk na hă anai. Ƀing mơnuih pơkŏn anŭn kiăng nao mŭt nao lŏn blơi, lŏn čar Việt Nam, nao mơ̆ng lŏn tơpơngư ta nao blơi blang hŏ. Blơi blang lăm sa kĭ pluh ƀâo, hơbâo dua, blơi blang. Mơ̆ng huyện blơi, mơ̆ng kual ñu blơi anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆ng rơngiao tăm Trung Quốc thơ, Mi thơ, ƀôdah Nhật Bản thơ kiăng trŭn blơi lăm, lăm tăm lăm, sa kĭ ñu blơi pluh ƀâo. Ñu găn tăm mĭn ƀu brơi nao ôh, ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ƀing ñu yơh blơi tui. Ñu lĕ ñu hmâo hră giấy phép laih, kơnuk kơna chấp thuận laih. Ƀing ƀu hmâo hră ñu čuôt hĭ. Samơ̆ ƀing ƀu hmâo hră anŭn blơi pơmă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn iâu lĕ kinh doanh, kinh doanh jing lĕ tơlơi chiến tranh. Ih chiến, abih bang bruă ih chiến tranh kơ ih dưi hmâo tơlơi hơdip. Ih đấu tranh kơ ih hmâo sinh tồn. Lŏn ala ta ră anai kar kaĭ ƀơh. Anŭn lu mơnuih ƀuh arăng mơ̆, arăng hmâo blah ta ôh lah, ta mơ̆ ngă mơ̆ arăng hmâo ôh. Ih ngă kơphê ñu ƀơ̆ng kơphê ih mơ̆, ih ngă kơtor ñu ƀơ̆ng kơtor ih mơ̆. Ih pla ƀiă blang ñu ƀơ̆ng ƀiă blang, ƀơ̆ng čih čang hmâo ƀu ƀơ̆ng ôh. Hruh mì tôm ñu sĭ hơ anai ih thâo laih, hơdrơi kăn krô ñu anai. Hơdrơi kăn krô ñu lĕ 5 prăk đôč kơ, samơ̆ ih nao blơi pơ ñu hiư̆m pă, 15 prăk. 10 prăk ƀơi ñu ƀơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tui anŭn lah, mĕt wa. Anŭn ta lĕ ih hơdip, ih lăng yơh, ih lĕ ană ƀôn sang ta alah mă bruă, alah ƀôn sang ta ƀu kiăng tơlơi abih ƀơ̆ng, ƀu thâo abih ƀơ̆ng. Ih lăng lah tơlơi lŏn lah, ta pơphun ƀu lŏn lah hiư̆m pă. Ta phun ƀu lŏn hmâo sang anŏ, ñu Yuan mơ̆ng miền Bắc phrâo truh mă thŭn dua thŭn đĭ ngă sang tơ̆ng sang hlâo dêh čip đĭ. Dêh krua hmâo, yơh. Sum yâo ao jak. Pơhiăp ñu Yuan ñu ngui măt ăn bát vàng ƀuh yơh. Ƀai Yuan ñu anŭn ƀuh yơh. Ih nao abih ƀơ̆ng ta Jrai ih hmâo mơ̆ hă? Jrai ta abih ƀơ̆ng hă ñu? Hmâo ôh, ñu ƀu brơi ôh. Tơdah ih anŭn čan prăk ñu lăng sang ih hmâo ƀiă đô mơ̆ ñu brơi ih. Ƀơi Yuan miền Bắc ñu hmâo ƀiă đô mơ̆ hă? Anŭn anai ñu phân biệt chủng tộc ƀơi anŭn tăm yơh. Anai ñu chia rẽ đoàn kết anŭn tăm yơh, ih thâo ƀuh ôh tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa mông anai mơi bơni ayŏng adơi, mơi tơlơi čun tơm anŭn, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi ruă ruê. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă, abih bang bruă brơi thâo kơjăp. Thâo.